สวัสดีค่ะขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจพิธีกรหน่อยได้ไหมคะโอ้น่ารักมากๆเลยมีเสียงกรี๊ดให้ด้วยนะคะต้องขอสวัสดีแขกผู้มีเกียรติและพี่ๆสื่อมวลชนอย่างเป็นทางการนะคะวันนี้ดิฉันจุนาขวัญรายนานนท์นะคะรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีอย่างยิ่งเลยที่ได้มารับหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะวันนี้รู้สึกวัยรุ่นมากเหมือนเราเป็นตัวแทนคนหนึ่งของวัยรุ่นนะคะเพราะว่าเราจะมาพูดกับเรื่องราวของเด็กๆแล้วก็วัยรุ่นซึ่งเป็นอนาคตของชาติเรานี้เองนะคะไงดิฉันก็ต้องขอต้อนรับทุกท่านอย่างเป็นทางการนะคะเข้าสู่งาน 2015 UNFPA FAIR นั่นเองนะคะรักของเด็กไม่ใช่เรื่องเล็กนั่นเองนะคะGood afternoon, distinguished guests, ladies and gentlemen. I'm Nakwon Rayanananda, and it is my great pleasure and honor to be your host for today. And I would like to officially welcome you to UNFPA FAIR 2015. ต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีที่น่าตื่นตาตื่นใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะเพราะว่าถือว่าเป็นปีแรกนะคะสำหรับการจัดงานในครั้งนี้นะคะของกองทุนประชากรแห่งสหประชาชาตินะคะแฟร์ประจำปีนี้ภายใต้ชื่อ 2015 UNFPA FAIR นะคะโดยได้จับมือนะคะกับอุทยานการเรียนรู้แห่งนี้ TK Park นะคะหรือว่า Thailand Knowledge Park ค่ะเพื่อที่จะเปิดโอกาสนะคะให้หน่วยงานจากภาครัฐนะคะแล้วก็ภาคเอกชนได้แลกเปลี่ยนความรู้นะคะนวัตกรรมบทเรียนแล้วก็เรื่องราวต่างๆนะคะเกี่ยวกับ Positive Sexual Reproductive Health นั่นเองนะคะสำหรับเยาวชนค่ะซึ่งวันนี้นะคะกิจกรรมไฮไลท์ของเรานะคะก็มีในส่วนของนิทรรศการนะคะทางด้านหลังนะคะใครที่ยังไม่มีโอกาสได้ชมนะคะเดี๋ยวหลังจากเลิกงานแล้วนะคะเรียนเชิญชมได้เลยนะคะแล้วก็ยังมีกิจกรรมเสวนาของเราด้วยนะคะรวมถึงโครงการประกวดหนังสั้นนะคะ 2015 UNFPA Short Film Competition เองนะคะซึ่งเราได้นำผลงานทั้งหมด11 ผลงานนะคะที่เข้ารอบสุดท้ายนะคะมาฉายทุกท่านได้ชมกันนะคะ Now, this is the first year that the 2015 UNFPA Fair has been held here at TK Park or Thailand Park to give the public and private sector an opportunity to exchange knowledge, technological advancements, and ideas on positive sexual reproductive health. And today's event will comprise of an exhibition, a seminar, and the 2015 UNFPA Short Film Competition, in which we will be screening 11 short films that have made it into the final round. เอาละค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะก็มาถึงช่วงแรกของการเสวนาในวันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญพิเศษ3ท่านด้วยกันนะคะที่จะมาพูดคุยกันถึงอนาคตของชาตินะคะนั่นก็คือเยาวชนของเราที่กำลังจะเติบโตนะคะเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพต่อไปในอนาคตนะคะซึ่งหัวข้อในการสนทนาในวันนี้นะคะนั่นก็คือ productive young people our future นั่นเองค่ะ Our first activity for today is to discuss about the young generation who are the future of our country. Our topic of discussion is productive young people our future เอาละค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะดิฉันขออนุญาตแนะนำนะคะผู้ที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราทั้ง3ท่านนะคะขอเสียงปรบมือดังๆนะคะต้อนรับท่านแรกเลยนะคะคุณ Caspar Peek นะคะ Ladies and gentlemen, please give a big round of applause for Mr. Caspar Peek, representative UNFPA Thailand and country manager from Malaysia. Can you join us? Thank you, sir. สำหรับท่านต่อไปนะคะเป็นคุณแม่ยังสาวนะคะเป็นดร.คนเก่งของเรานะคะดร.การดีเลียวไพโรจน์ค่ะกรรมการผู้จัดการ CAC จำกัดหรือว่า C ASEAN นะคะ Big round of applause in welcoming Dr. การดีเลียวไพโรจน์ from C ASEAN และสุดท้ายแหมวันนี้เขามีแฟนคลับมาด้วยมีป้ายไฟมาไหมคะขอเสียงกรี๊ดดังๆนะคะต้อนรับนักแสดงวัยรุ่นพุ่งแรงมากๆเลยนะคะคนนี้นะคะคุณสเตฟานสายชลปาเนียสค่ะ Big round of applause for Thailand's rising star คุณสเตฟานสายชลปาเนียส Did I get that last name right? เอาละค่ะ Thank you very much for all joining us today เอาละค่ะต้องบอกว่าแต่ละท่านนะคะก็จะมีแง่คิดนะคะมีข้อคิดดีๆฝากให้กับทุกๆท่านเพราะว่าแต่ละคนก็มาจากแต่ละวัยด้วยนะคะเหมือน representative ของแต่ละวัยด้วยนะคะแล้วก็แต่ละความรู้ที่แตกต่างกันออกไปเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้เราจะ just a little joke by the way เอาละค่ะ since we are now in a transitional society with a low birth rate and high rate of ages and we also live in a digital society in terms of communications and connection between people it's become borderless basically and this will inevitably bring a big change to our country, to Thailand in the next 10 to 20 years and the Gen Y and Gen Me will become those who run the country in the future. So basically my first question to you, can I call you Caspar? Okay, Caspar. Now what would you like to see or how do you envision Thailand in the next 10 to 20 years? Well, thank you very much.
Yes, that's an excellent question. I'm not a magician, so I can't predict the future. But I think if you look at where Thailand is going in some of the trends, hopefully it will be a very rich and prosperous country and a very stable country. I think there are some things happening in population that you mentioned. People having fewer children, that's very clear. 20 years ago, Thai women would have 4 or 5 children. Today they have 1 or 2 children. Also, people are living much longer now than they lived before. So I think one of the major things you're going to see that are different is you're going to see a country with many more aging people, many more older people. And I think that has a lot of consequences for how society is organized. I think it also puts a lot of pressure on younger people to actually pay the taxes to pay for all these older people, because older people, you will have to support them. I think we still think that the younger generation will take care of their parents when they get old, but that becomes very difficult when there are very few children. So I think it requires thinking a lot about how to solve this. It wouldn't be fair for young people to have to take care of so many older people. So that is something to be solved. I think that will change really the face of Thailand quite a bit. ค่ะดิฉันก็ถามคุณแคสปาร์นะคะว่ามองเห็นประเทศไทยของเราในอีก 10-20 ปีข้างหน้ายังไงนะคะเขาก็บอกว่าเขาไม่ใช่นักมายากลเขาก็ไม่แน่ใจนะคะว่าจะเป็นไปในทิศทางใดแต่ว่าคร่าวๆกันแล้วกันนะคะว่าสิ่งที่เขาอยากเห็นดีกว่านะคะนั่นก็คือความมั่งคั่งแล้วก็มั่นคงนะคะของประเทศไทยนะคะรวมถึงเยาวชนของเราด้วยนะคะซึ่งอีกหน่อยเนี่ยจะมีบทบาทหน้าที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็ต้องมีความรับผิดชอบสูงนะคะทั้งต่อสังคมต่อตัวเองต่อครอบครัวนะคะอย่างที่คุณแคสปาร์บอกว่าอีกหน่อยเนี่ยจะมีผู้สูงอายุอยู่ในสังคมมากยิ่งขึ้นเพราะว่าคนเราก็เริ่มที่จะดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะมีอายุที่ยืนมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นก็ต้องอาศัยเยาวชนของเราเนี่ยแหละค่ะที่จะคอยดูแลนะคะคอยซัพพอร์ตผู้สูงอายุในอนาคตนะคะแล้วก็ที่สำคัญถ้าเปรียบเทียบสมัยนี้กับในอดีตนะคะจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าคนเรามีลูกยากขึ้นถูกไหมคะถ้าเทียบกับเมื่อหลายปีก่อนรุ่นคุณพ่อคุณแม่เรานะคะอาจจะมีลูกกันจริง 4-5 คนเป็นเรื่องที่ปกติมากๆนะคะแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยจะมีลูกคนหนึ่งเนี่ยถือว่าโชคดีมากๆนะคะคือมีแบบธรรมชาตินี่ก็ถือว่ายากแล้วนะคะต้องอาศัยเรื่องของ scientific มาช่วยด้วยนะคะละค่ะตอนนี้ขอเรียนถามดร.การดีกันละกันนะคะคำถามเดียวกันเลยค่ะ 10-20 ปีข้างหน้าประเทศไทยของเราอยากให้เป็นแบบไหนคะ If you ask me what I want it to become, I want Thailand to be a smarter society. People with the young gen growing up to be adult who are actually the growth engine for the economy and societal change.What I would love to see the young gen right here, right now, develop their critical skills, critical thinking skills, to become the better person and become the global citizen in the future. So revisit what Caspar mentioned about aging society. Yes, we can't deny that we're gonna go into aging society pretty soon by the statistics, demography that we see. But something that I would like to point out to you, well, take my family for example. My parents are 72 years old. They're driving sport car. They're living digital lives. And you got so cool awesome. parents. They're pretty active. What's that? You got cool parents. They are. What we're trying to see because my grandparents 20 years back look completely different from my parents did, the grandparents of my daughter, which is my parent now, look totally different from my grandparents. You know what I'm trying to say? Although the age difference right there, we have the generation gaps, but exactly. The living style, the way we live, the way we use technology, the way we use the term and the word when we do conversation over lines become pretty much similar.So back to the point of aging societies, to me, I don't feel that much in a negative, but I see more like a hopeful for the future. If you're going to retire at 60, the year of 60s of your age, you're still active and smart. Exactly. Why don't you move along and think about how we're going to leverage that capabilities and potential in the future. So what we can do, it could be just like taking the positive part of the reality in the future. So this is what I would say. ค่ะก็สรุปสั้นๆง่ายๆแล้วนะคะดร.การดีก็บอกว่า
อยากจะให้สังคมในประเทศไทยของเราในอนาคตเป็นสังคมที่ฉลาดมากขึ้นแข็งแรงมากขึ้นนะคะรวมถึงเยาวชนของเราเนี่ยก็อยากให้มีความรับผิดชอบมีความเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นนะคะในเรื่องของ aging society ก็คือสังคมที่จะมีผู้สูงอายุมากยิ่งขึ้นจริงๆก็ไม่ใช่เรื่องที่แย่เราสามารถที่จะอยู่ร่วมกับพวกเขาได้นะคะด้วยว่าดึงด้านที่ดีที่ positive ด้านบวกของเขานะคะเพื่อที่จะได้ไม่ต้องมี generation gap เพราะอย่างครอบครัวของคุณการดีเองเนี่ยนะคะก็คุณแม่ก็วัยรุ่นคุณพ่อคุณแม่ก็วัยรุ่นแล้วตอนนี้ก็มีลูกสาววัยรุ่นด้วยคนหนึ่งนะคะเอาละค่ะคุณสเตฟานค่ะคำถามเดียวกันเลยค่ะ Yeah, so first of all, thank you for the question. And well, in the next 10 to 20 years, like we already know, technology is something that's growing very fast. As of today, it's already everybody's like interconnected with internet, with their phones, with their chats and everything. And in the next 10 to 20 years, it's probably going to be even more complicated in ways that we cannot even imagine. So as much as we get connected today, some of us feel like, yeah, okay, we're connected cybernetically, but physically, but in a way you're disconnected. Yeah, right? we are disconnected. So in the future, what I would like to see is a unified Thailand, not just this connection with people, but also a unity so that we can progress together and just make things together, productive things. Oh, great answer. คุณสเตฟานนะคะก็บอกว่าในเรื่องของเทคโนโลยีเราก็รู้กันอยู่แล้วนะคะเป็นอะไรที่อยู่รอบตัวเราในทุกๆวันแล้วก็นับวันก็ยิ่งมีบทบาทที่สำคัญมากๆนะคะโดยเฉพาะในอนาคต 10-20 ปีมันอาจจะสำคัญมากจนนึกภาพไม่ออกเหมือนกันนะคะว่ามันจะสำคัญมากขึ้นขนาดไหนแล้วก็มีผลกระทบต่อชีวิตเรามากขนาดไหนแต่สิ่งที่คุณสเตฟานอยากเห็นนะคะอยากให้มีในประเทศเราก็คือในเรื่องของการที่ไม่อยากให้มีสังคมก้มหน้านะคะให้เรานั้นเหมือนกับว่าสามารถเชื่อมโยงเชื่อมต่อกับคนรอบข้างได้มากกว่านี้เพราะว่าในสังคมทุกวันนี้มันก็เหลือน้อยเต็มทีแล้วใช่ไหมคะทุกคนจะต้องสื่อสารกันผ่านทางเทคโนโลยีอย่างเดียวอยากจะให้สื่อสารกันเนี่ยค่ะ face to face อย่างนี้มากยิ่งขึ้นนะคะเอาเลยค่ะแล้วก็สำหรับคำถามต่อไปนะคะ back to you Caspar now how should we inform or educate our young generation to help prepare them for the future that you have envisioned? Yeah, I think there are a whole lot of things there. But first of all, I think we talk a lot about Thailand being a middle-income country, and a lot about being trapped in a middle-income country. So we're saying, well, Thailand, of course, wants to be, as you're mentioning, grow. You want to grow, you want to be unified, you want to become rich, you want to become democratic, all these things. You want to become a stable society, I think. I think education is really a key part for this because young people are going to be the ones to do this. I mean, if this is going to be a stable, rich country, it will be because of young people and what they do. So I think, of course, education is absolutely key. I think we look a lot at the numbers that come out of Thailand. Actually, Thailand spends a lot of money on education, a lot, really a lot. But we also see constantly that sometimes Thai students don't rank as well against students in other countries. We hear talks about how competitive the Thai economy is, and it points at something else. It points at the quality of education a lot. I think the key is, and I think Stefan mentioned it as well, it's about an open society, about a place where people exchange ideas. What will lift Thailand from being where it is now to becoming a highly developed country is all because of innovation, so because of creative ways of creating wealth for many more people, I think. So that all starts with education, of course. So it has to do a lot with how open is the educational system. Do all children go to school? If you're poor, can you go to school? Can you become a doctor, an engineer, whatever, a business person or not? Can you? So it's about bringing all the children into education, even if you're not rich, even if you don't have the opportunity, you should be able to come in. Because there's all these people you're losing. We're losing in Thailand probably many, many professionals because they don't finish school. Then it's the quality of education in terms of do we actually create young people, young professionals who challenge? Because innovation is about challenging, isn't it? I mean, to create new things, you have to question how it's being done now. If you don't question, you just continue doing the same thing. And that means you're going to stay where you are.
So it has a lot to do with challenging, with becoming more creative, and that is mostly because of the educational system, I think. So there is still a lot, I think, that can be done to make it better than it is now. Thank you very much sir ดิฉันก็ถามคุณ Caspar นะคะว่าเราควรจะมีวิธีการเตรียมตัวนะคะหรือว่ามีวิธีการสอนเยาวชนอย่างไรนะคะก็คุณ Caspar ก็บอกคร่าวๆว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะสอนเยาวชนของเราหรือว่าเรียกว่ามีอนาคตที่มั่นคงแล้วก็มั่งคั่งอย่างที่ท่านบอกนะคะเรื่องของการศึกษาเป็นเรื่องที่สำคัญมากในอดีตจนถึงปัจจุบันเราทุ่มเทในเรื่องของการศึกษาเยอะเหลือเกินแต่ว่าเราก็ต้องคำนึงถึงด้วยว่าถ้าเกิดว่าคนที่ด้อยโอกาสคนที่อาจจะไม่ได้มีเงินทองมากมายจะไม่ได้เป็นคนรวยอย่างเงี้ยนะคะจะมีโอกาสได้เข้าถึงการศึกษาได้เท่าเทียมกันไหมเพราะฉะนั้นก็ต้องกระจายในเรื่องของการศึกษาให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ให้กับเยาวชนได้มีโอกาสทั้งประเทศนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นี่ก็สำคัญเหมือนกันนะคะแล้วก็อยากจะให้มีสังคมที่เปิดมากขึ้นนะคะเด็กไทยอย่างที่เรารู้ก็คือจริงๆทุกวันนี้ก็มีการพัฒนาขึ้นเยอะแต่ในฐานะที่ดิฉันเองก็เรียนทั้งที่ต่างประเทศแล้วก็ที่เมืองไทยเราก็จะเห็นความแตกต่างว่าเด็กที่เรียนที่เมืองไทยกับเด็กที่โตที่เมืองนอกเนี่ยค่ะเขาจะมีเรื่องของความคิดสร้างสรรค์มุมมองที่แตกต่างนะคะอย่างไรบ้างก็จริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องไปเรียนเมืองนอกเราเรียนที่เมืองไทยนี้ได้เหมือนกันนะคะเพียงแต่ว่าเราจะสามารถเรียกปีนข้ามกำแพงหรือทำลายกำแพงเดิมๆที่เราเคยมีความคิดเดิมๆเพื่อที่จะเกิดความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆให้กับเยาวชนของเราได้อย่างไรนะคะเอาละค่ะดร.การดีเชิญค่ะ Wow, I was impressed by your answers. Entirely agree with Caspar. But if to add to that, to me there are two sections, two parts. Number one, I would love to see, or at least reduce the inequality of opportunity. I'm talking about all children should have the right to go to school. Exactly. And that what I mean school, the same good standard for the schools, not just completely different from private schools and the public schools. So that's part number one that I really wanted to happen. Because it's not about, the education, the capability is along the line, but if you can't get into the good opportunity, that's something that's going to be horrible and very awful for those children. The second part is how we're going to build up the right skill for 21st century. Well, I have to say, I am from engineering school, and I keep telling my students that what you learn from the first year in engineering school is likely to be outdated by the time you do the internship. So essentially only 2-3 years after, or even before you get into the job market. So what I would love to see new kids or young gen to have is a whole idea of the lifelong learning. Yet again, going to the open learning environments and keep learning. And I would have to thank TK Park, for example, to build this open learning space. And my daughters, both of them are big fan of this place. We would love to see this type of thing popped up everywhere. And then it's going to be a really good opportunity for those kids far away from Bangkok, not living in downtown, anywhere can access to a very casual learning environment. So once again, when I teach my kids, I always tell them, I don't really care about your grade. What I do care, I want you to learn. It's all about mentality. I don't care about how many points that you can make from mathematics class. I want you to love mathematics. That's all that matters. So number one, inequality opportunity, and number two, at how we learn as a lifelong learning. Great answer. นึกว่าประกวดกันอยู่นะแค่โอ้โหแต่ละท่านนี่คือแบบโอ้โหข้อมูลแน่นมากจริงๆเลยประกวดนางงามได้ สั้นๆง่ายๆเลยค่ะในส่วนของดร.การดีก็แบ่งเป็น2ส่วนใช่ไหมคะในส่วนแรกเนี่ยอยากจะเรียกว่าลดความเหลื่อมล้ำความแตกต่างในเรื่องของการศึกษาอยากให้ทุกคนมีการศึกษาที่เท่าเทียมกันนะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ต่างจังหวัดอยู่กรุงเทพหรือว่าอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะคะอยากจะให้มีโอกาสได้เรียนให้ถึงสูงที่สุดเลยเท่าที่จะทำได้นะคะแล้วก็ในส่วนที่2นะคะก็คืออยากจะให้เยาวชนของเราเนี่ยเรียนรู้ไปเรื่อยๆเพราะว่าการเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุดอยู่แล้วไม่ได้เรียนรู้แค่
ในห้องเรียนเพราะว่าอะไรที่เราเรียนรู้ในห้องเรียนกว่าเราจะจบไปทำงานเราอาจจะลืมไปแล้วก็ได้ใช่ไหมคะอาจจะเอามาอัดแอปได้นิดหน่อยนะคะแต่ในโลกของความเป็นจริงในโลกของการทำงานเราต้องเรียนรู้อยู่ในทุกๆวันและที่สำคัญเลยอย่างเช่นศูนย์การเรียนรู้นะคะถ้าเรามีศูนย์การเรียนรู้ที่ดีๆแบบนี้นะคะ TK Park เนี่ยขึ้นมาอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะทั่วทั้งประเทศไทยเนี่ยก็จะเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่ดีเลยสำหรับเยาวชนเราที่ได้มีโอกาสได้เรียนรู้แบบไม่หยุดยั้งนะคะแล้วก็ที่สำคัญทัศนคติ mindset mentality ของคนเรานะคะถ้าเปลี่ยนตรงนี้ได้โหชีวิตเปลี่ยนเลยจะมีอนาคตที่สดใสอย่างแน่นอนนะคะสุดท้ายนี้ค่ะคุณสเตฟานเหมือนกันเลยค่ะ I don't really have much to add to what both of you said because it's really brilliant. However, yeah, critical thinking is very important. Critical thinking is something that I think our younger generation of today lacks, and it's something that needs to be implemented on. The question was what should we do to achieve? How can you educate or inform the young how people? to help a unified country, which was my previous answer. Yep. So the facts pointed out toward an aging society. The facts pointed out toward a rise in technology and easier way of communication between people. But as there would be more, older generations, we would find ourselves in a gap between the newer technology and us, which would have to catch up. And who better to teach us how to catch up than the newer generations, which are always prime on the new stuff. I mean, like, come on, our 4-year-old kids already know how to use an iPad, and my grandma still is trying to figure out how to use her iPad. So, yeah, we need to educate our older generations on how to use the new technology so that we can communicate and unify each other. Also, the younger generation tends to be too, how do you say, they have like a competitive spirit. They tend to think of themselves more because, well, everything's about competition these days. And I would like to see this spirit a little bit, okay, yeah, it's important, but not as much, and more like trying to help your neighbor, trying to help your friend. And by teaching the younger generation to think about other people, not first, but think about other people as well. And that's important to help each other by teaching them to help, well, first their family, their parents, their grandparents on how to use technology, on how to communicate with people. We would just unify the older generation with the newer generation, but also teach the newer generation to help each other and not just think about themselves. Okay, great answer as well. คุณสเตฟานนะคะในฐานะที่เป็นตัวแทนของเด็กรุ่นใหม่โอ้โหต้องบอกว่ามีความคิดที่โตเกินอายุมากๆเลยนะคะถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีนะคะสำหรับเยาวชนมากๆเลยนะเขาบอกว่าสังคมทุกวันนี้แน่นอนที่สุดนะคะมีในเรื่องของเทคโนโลยีนะคะที่มีบทบาทสำคัญนะคะแล้วก็เราก็จะเข้าสู่สังคมของผู้สูงอายุมากยิ่งขึ้นสิ่งที่จะทำให้ประเทศชาติของเราเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวให้ได้สำคัญที่สุดคือการศึกษานะคะการศึกษานี่ทำยังไงก็คือเราควรที่จะสอนให้เด็กของเราเนี่ยนะคะคือในยุคนี้เด็กก็มีในเรื่องของการแข่งขันมากยิ่งขึ้นนะคะไม่ว่าจะแข่งขันกับเพื่อนแข่งขันกับเวลาแข่งขันกับตัวเองแข่งขันกับสังคมนะคะที่โอ้โหเปลี่ยนอย่างรวดเร็วมากแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออยากจะให้แข่งตรงนี้น้อยลงแต่หันมาใส่ใจครอบครัวผู้สูงอายุในบ้านนะคะคนรอบข้างจะสอนคนเหล่านี้ยังไงนะคะให้เหมือนกับว่าเราเป็นหนึ่งเดียวอยู่ในสังคมที่ยูนิฟายนะคะเป็นหนึ่งเดียวนั่นเองเพื่อที่ผู้สูงอายุนะคะกับเยาวชนสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างเช่นดิฉันก็มีปัญหาค่ะพยายามจะสอนคุณพ่อคุณแม่เล่นไลน์นะคะใช้ iPad ทะเลาะกันทุกวันเลยค่ะคือแบบต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะคะคือกลายเป็นว่าต้องจดแล้วก็ติดไว้ให้เบอร์ 1ทำอย่างนี้เบอร์ 2ทำอย่างนี้คือเพราะว่าคือเข้าใจเลยว่ามันมี generation gap ตรงนี้เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่มีจุตอนอายุค่อนข้างเยอะอะค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใจเย็นนิดนึงในฐานะที่เราเองก็ยังถือว่าเป็นเยาวชนก็ได้นะก็ต้องคอยแบบสอนผู้หลักผู้ใหญ่ว่าคุณจะใช้ชีวิตในสังคมเนี้ยตามลูกหลานคุณที่ทันคุณต้องทำตัวให้
ไม่ต้องถึงกับวัยรุ่นหรอกแต่เอาเป็นว่าให้เข้าใจกันละกันว่าสังคมเขาไปถึงไหนแล้วจะได้คุยกับลูกหลานรู้เรื่องจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันเหมือนดิฉันนะคะแล้วก็ในทางกลับกันก็เหมือนกันผู้ใหญ่ก็นอกจากเรียนรู้จากเด็กเด็กก็เรียนรู้จากผู้ใหญ่ได้ด้วยเช่นเดียวกันเพื่อที่เราจะได้มีสังคมที่น่าอยู่ขึ้นสังคมที่เป็นหนึ่งเดียวนะคะอ่ะสุดท้ายแล้วนะคะ Now how important is positive sexuality amongst young generation and how does it contribute to building the future of Thailand? Okay. I was fearing this question somehow, but I think we can try to answer it. When we say positive sexuality, what we're really saying is that sexuality is just a part of people's lives. What happens often is that traditional cultures say it's a negative thing. It's dirty, it's sinful. We don't like to discuss with our children. Teachers are not comfortable discussing sexuality, so we lock it up. And the problem we're seeing right now, I think, is that there's a huge disconnect between the traditional cultural values related to sexuality and how young people are changing their own lifestyles. Before, young people in Thailand would get married when they were 18. Now they get married when they're 25 or 26, if they get married. And so we're basically looking at 10 years of doing what? There's a cultural expectation that you don't have sex, so that's a negative view of sexuality. And then people's lifestyles are quite different. So I think that opens a space for negative outcomes. I think what we're seeing, if I tell you, for example, that 1 out of every 6 babies born in Thailand has a teenage mom, that's a lot. 1 out of 6, that's really a lot. And that's again because it's difficult to manage. Young people are not really capable of protecting themselves because they live in this space between what is expected from their parents and society and their own changing lifestyles. And so that's where the danger areas appear. So we have an increase in teenage pregnancy. We have high still HIV and STI rates with young people. We have quite a bit of sexual violence, and it's all to do with how well are young people educated on sexuality. How much are they told that it's just another aspect of your life, and it's a positive aspect. If you ask people, most people will say that sex makes them happy. But it's difficult to pass that message on, I think, and that's really where we have that space for problems, basically. So if you think of it, teenage girls who become pregnant usually leave school in Thailand. Most of the time when you're pregnant and you're 17, you leave school. Right. So it means every year we're losing 120,000 young women who will not go to university, who will just be lost to the system. So I think that has a lot of impact on the future productivity of Thailand if you lose all those young people because they will stop going to school, for example. ค่ะดิฉันก็ถามคุณแคสเปอร์นะคะการที่เยาวชนนั้นมีความคิดในเชิงบวกนะคะเกี่ยวกับเพศสัมพันธ์แบบปลอดภัยนะคะจะมีความสำคัญอย่างไรแล้วก็มีผลต่อการสร้างอนาคตของประเทศชาติเราอย่างไรนะคะท่านก็บอกว่าเรื่องของเพศสัมพันธ์เนี่ยนะคะหรือว่าเพศศึกษาเนี่ยเราควรจะมองว่าเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเป็นเรื่องที่เราสามารถเข้าถึงได้ง่ายนะคะแต่ท่านก็เข้าใจว่าในสังคมของคนไทยเนี่ยเราอาจจะมีในเรื่องของค่านิยมแบบเดิมๆนะคะไม่ได้บอกว่าค่านิยมแบบเดิมๆนั้นผิดแต่ว่าในเมื่อสังคมของเรานั้นเปลี่ยนไปนะคะวัยรุ่นสมัยนี้ก็มีไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตที่เปลี่ยนไปด้วยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำไงอะแดปให้มันเข้ากับสังคมในปัจจุบันนี้นะคะอยากจะให้วัยรุ่นเข้ามาศึกษามากยิ่งขึ้นและที่สำคัญคือศึกษาแบบถูกวิธีแบบถ่องแท้นะคะแล้วก็เมื่อสักครู่นี้ท่านก็พูดถึงสถิติดิฉันก็แอบตกใจเหมือนกัน1 ใน 6ของวัยรุ่นไทยนะคะท้องก่อนวัยอันควร 1 in 6 right โอเคเป็นสถิติที่น่ากลัวเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นต่อ1 ปีนี้ประมาณ120,000 รายเลยนะคะสำหรับผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรอาจจะอายุประมาณสัก17-18นะคะยังเรียนไม่จบไฮสคูลชั้นมัธยมเลยนะคะก็หมดอนาคตเลยจะต้องลาออกจากโรงเรียนนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแง่คิดดีๆจากคุณแคสเปอร์นะคะค่ะเครียดเลยไหมคะ Yeah, well, definitely positive sexuality education is going to be good. I entirely agree with Caspar.
I do not have the right answer for these questions, but I can share you what I do. Please do. One of the experience that I had about teen mom when I was in high school, one of my friends was a teen mom. I was in United States, but the difference is we were in senior year, which is a mall as a Thailand. Her name is Lisa. She's a teen mom, but she was a grand example to all of us. Right. She was pregnant, but the school allowed her to stay in school until the graduations. So then all the friends around the school learned that Lisa got, she couldn't do a lot of stuff that we did. But she still went to school pregnant with her Yeah, baby. she went to school pregnant. She's about this big, and she's a grand example. I'm really grateful to her because she's the one who teach all the friends that do not do what I did. Yeah, because see, I can't be the cheerleaders. I can't go to field trip with you guys. I even have to stay home during the prom. So that's what she taught us. So she's like a living example. Exactly. To all of you. Exactly. She was about this big in our graduation days. And did she go back to school after she delivered She the baby? did. She did. She eventually did. She took off a year. Well, because it's a senior year, she eventually managed to finish her high school in the same time as I did. But I believe she took her year off before she went back to college. So that's the society was quite open, and the school, the teachers was so supportive as well as the parents. So that's something that I found that wow, that's a great example. This is how we learned that we should not do that because we don't want to miss out on the whole opportunities and funds like Lisa did. So that's what we had. Okay. So now we come back here. Another example that I have. Once again, I insist that I did not have the right answer. But this is the way I raised my children. Both of them, I have two girls. One is 13 years old. She's a teen now. Officially teen last week. The other one is 4 years old. I teach both of them to know the term sexual harassment since they were 2 years old. So I tell you, well, I teach them naturally. So this is how it's not supposed to happen. If your friends, your teacher, or your uncle touch your parts, stuff like that, I tell her, say, shout out loud, say, do not touch, stay away from me, get back. I teach. Well, my daughter can even say get back before she said I love you, mom. Really? So that's how I taught her. I'm not sure in the right track, but what I believe the younger I started, the easier it is. Okay. I didn't go into the condom or the pills in that sort just yet. But what I did in my family, to me, between me and my daughter, we are quite open. We take a shower together. I teach you the important the body parts. The body parts, how it developed. When I was pregnant, the little one, I teach the eldest one. This is how it works. My tummy get growing and growing. So I guess it's much better from หนังสือสุขศึกษา So she see the real life, things like that. So this is what I did. I have to ask an expert whether this is the right track or not. But once I read along the board, I think I'm doing okay. You are. I'm not confident, but now I'm okay, I think. Yeah? You're a great mom and a great teacher as well. Well, I hope. โอเคก็ดร.ก็บอกว่าจริงๆไม่แน่ใจว่ามีคำตอบที่ดีที่สุดหรือคำตอบที่ถูกต้องหรือเปล่านะคะแต่นี่เล่าจากประสบการณ์โดยตรงนะคะเริ่มแรกเลยก็คือมาแชร์ประสบการณ์ของเพื่อนนะคะในสมัยเรียนก็คือเป็นคุณแม่นะคะในวัยเพียง 17-18 ใช่ไหมคะช่วงนั้นแต่ว่าโชคดีที่โรงเรียนเปิดโอกาสให้มาเรียนหนังสือได้ตามปกติเลยนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อนคนนี้คุณลิซ่าใช่ไหมคะก็จะไปโรงเรียนทุกๆวันเพื่อนๆก็จะรับรู้ว่าท้องอยู่นะคะเรียนจบจนคลอดเลยนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเว้นพักทางการศึกษาไป1 ปีแล้วก็หลังจากคลอดแล้วก็กลับมาเรียนต่อนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะของคุณแม่ที่แกร่งเหมือนกันนะคะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยพอสมมติถ้าเป็นจูเนี่ยนะคะเรายังไม่พร้อมมีลูกเราก็ไม่แน่ใจว่า1เราจะบากหน้าไปโรงเรียนไปให้เพื่อนๆล้อเพื่อนดูถูกหรือเปล่าแต่กลายเป็นว่ากลับได้กำลังใจจากเพื่อนๆเพราะว่าคุณลิซ่าเนี่ยกลับสอนเพื่อนๆว่าอย่าเป็นแบบนี้นะอย่าทำแบบนี้เราเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็สามารถเรียนจากคุณลิซ่าได้โดยตรงเลยนะคะแล้วก็พอเป็นคุณแม่เองเนี่ยนะคะลูกสาววัย13เนี่ยต้องบอกว่าสอนลูกสาวตั้งอายุ2 ขวบพูดได้เลยเหรอเขา2 ขวบเนี่ย Get back. Stay away.
คำแรกที่พูดคือ get back นะคะยังไม่ทันได้พูดว่า I love you mom หนูรักแม่ยังพูดไม่ได้เลยแต่ get back นะคะแบบชัดเจนมากเลยนะคะต้องบอกว่าดร.บอกว่าถ้ายิ่งสอนลูกในวัยที่ยิ่งเล็กเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะอย่างดร.เองมีอาบน้ำกับลูกด้วยนะคะสอนในเรื่องของสัดส่วนต่างๆของร่างกายว่านี่คืออะไรใช้งานยังไงมีที่มาที่ไปอย่างไรนะคะในส่วนของเพศสัมพันธ์หรือว่าอะไรอาจจะค่อยๆตามมาด้วยวัยที่เหมาะสมนะคะก็ถือว่าเป็นคุณแม่ตัวอย่างเลยค่ะใครจะนำไปลองใช่ค่ะใครจะนำลองไปใช้สอนลูกๆหลานๆที่บ้านก็ได้นะคะโอเคค่ะคุณสเตฟานครับSo everything that's about sexual stuff in Thailand is a big taboo, as we already know. Which to the kids, I want to say that when your friends do something like that, you tend to like make fun of them. Like the teenage world is a tough world. We've all been there. Yes, We've you been get there. bullied a lot. We all know how tough it is. Yep. How our social skills, our social stuff, everything matters. Our friend matters. Boyfriend, girlfriend, everything matters. But because there's a lack of education about this, you can make mistakes. And when mistakes happen, you cannot really take them back, especially when it comes to sexuality. So instead of making fun of your friend, of making them the weirdo or whatever, you should support them, understand them, and try to educate yourself from them, like your friends did. To the parents, I want to say you shouldn't try to avoid the question because it will come eventually. I remember the first time I asked my dad about sexual stuff, How old I was were you? probably 8 years old. 8 years old. It just comes, you're just like, how was I born? And then suddenly Talked about the birds and the bees. the talk has to come. You have to talk the talk. So, well, I think my dad did a pretty good job. He explained to me everything from the beginning to how love and everything to when you do stuff that doesn't really like relate to love, you have to use kind of everything. I was pretty young, so I don't really have like a good memory about it. But sex is something that is very primal instincts. We've been doing it even like the first chapter of man. That's how we are here today. It's how we, well, you know, expand. How we So, procreate. If we don't talk about it, if we don't educate our younger generation about how to do it properly, then don't let them use Google. Don't let them use That's Google tough, and though. try How to would you educate do that? themselves because you will not find the good stuff. You will not find the right stuff. And it's not always good, reliable information. So please don't make something which is as simple as breathing and eating, something as primal as that, become something that's taboo and should not be talked about. Thank you. Great answer อ๋อ เลยค่ะก็คุณสเตฟานก็บอกว่าสังคมวัยรุ่นเป็นสังคมที่พวกเราทุกๆคนก็เคยผ่านมาแล้วบางคนก็ยังอยู่ในสังคมนั้นอยู่นะคะเป็นสังคมที่อยู่ยากเหมือนกันเนาะเพราะว่าเราก็ต้องเจอในเรื่องของpeer pressure ต่างๆความกดดันนะคะโดนเพื่อนล้อเพื่อนว่าเพื่อนแกล้งบ้างแต่อยากจะให้เปลี่ยนมุมมองตรงนี้นิดนึงอยากจะให้เราเป็นกำลังใจให้เพื่อนดีกว่านะคะอย่างเช่นในกรณีของเพื่อนดร.คุณลิซ่าเนี่ยถ้าเกิดว่าเกิดท้องก่อนเวลาอันควรเนี่ยนะคะเราไม่ควรจะไปซ้ำเติมเขาเราควรจะให้กำลังใจเขานะคะแล้วก็จะบอกว่าความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะมันย้อนเวลาไปไม่ได้ละนะคะมันพลาดเพียงหนเดียวบางครั้งอนาคตของเรามันดับได้เลยเพราะฉะนั้นความผิดพลาดมันเกิดขึ้นจากอะไรคะจากการที่เราไม่มีการศึกษามากพอเกี่ยวกับเรื่องของเพศศึกษาหรือว่าเพศสัมพันธ์นั่นเองนะคะอย่างคุณสเตฟานเองเนี่ยถามคุณพ่อครั้งแรกตอนอายุ8 ขวบเรื่องของว่าผมเกิดมาได้อย่างไรนะคะโชคดีที่อาจจะมีคุณพ่อคุณแม่ที่แบบใช่ไหมคะกล้าที่จะคุยกับลูกนะคะจริงๆเราควรจะทำตัวถ้าเกิดว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วเนี่ยควรจะทำตัวให้เป็นเหมือนเพื่อนของลูกจะได้กล้าเข้าหากล้าที่จะพูดคุยในทุกๆเรื่องไม่ใช่แค่เรื่องของเพศสัมพันธ์เท่านั้นนะคะแล้วเพศสัมพันธ์มันมีมายาวนานมากนะก่อนที่พวกเราจะเกิดซะอีกอยากให้คิดว่าเป็นเรื่องที่ธรรมดาอย่างเช่นเรื่องของการกินการอยู่ในชีวิตประจำวันนะคะเราจะได้รู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ต้องมาเคอะเขินเรื่องที่ต้องอายที่จะถามคุณพ่อคุณแม่แล้วที่สำคัญคืออย่าถาม Google ค่ะ
นะคะอย่าคิดว่า Google เป็นเพื่อนสนิทของคุณให้คิดว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นเพื่อนสนิทของคุณดีกว่าเพราะท่านจะรู้ดีเพราะว่าข้อมูลใน Google บางครั้งมันไม่อัปเดตเลยใช่ไหมคะและค่ะโอ้โหวันนี้ได้ความรู้เยอะแยะมากมายเลยอยากจะพูดคุยกันต่อนะคะสนุกไหมคะ ได้ความรู้เยอะไหมคะได้แง่คิดดีๆนะคะความรู้ที่น่าสนใจเพียบเลยนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะสำหรับแขกรับเชิญคนพิเศษของเราทั้ง3ท่านนะคะ Thank you very much for joining us today and giving us some very insightful information. A big round of applause for Mr. Caspar Peek, Dr. การดี ยวไพโรจน์ and สเตฟาน สายชล ปารเนละค่ะขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงเลยนะคะแล้วค่ะต้องบอกว่ายืนขึ้นถ่ายภาพไหมคะทางด้านหน้านิดหนึ่งนะคะเชิญเลยค่ะนอกจากกิจกรรมสนทนาดีๆเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะวันนี้นะคะทาง UNFPA Thailand นะคะก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆดีๆรออยู่อีกมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นนิทรรศการเรื่องเล่าจากพื้นที่นะคะจากโครงการ Positive Sexuality Projects for Young People เพื่อที่จะบอกเล่าถึงการทำงานนะคะแล้วก็ประสบการณ์ที่หลากหลายเกี่ยวกับเรื่องเพศสัมพันธ์ที่ปลอดภัยสำหรับวัยรุ่นนั่นเองนะคะนอกจากนั้นค่ะยังก็มีกิจกรรมต่างๆนะคะที่ช่วยเสริมสร้างความรู้แล้วก็ความตระหนักนะคะถึงการมีเพศสัมพันธ์อย่างปลอดภัยนะคะเพื่อทำให้ทุกท่านเข้าใจถึงเรื่องรักของเด็กมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะรวมไปถึงโครงการประกวดหนังสั้นของเรานะคะ 2015 UNFPA Short Film Competition นะคะที่เปิดโอกาสให้นิสิตนักศึกษาจากทั่วประเทศไทยนะคะส่งผลงานหนังสั้นนะคะภายใต้หัวข้อเลือกรักรู้จักเซฟนะคะเข้าประกวดเป็นปีแรกเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบดูหนังสั้นห้ามพลาดเลยนะคะสามารถที่จะดูตารางเวลาฉายหนังนะคะรวมถึงติดตามความเคลื่อนไหวต่างๆนะคะของกิจกรรมดีๆทาง worldwideweb.facebook.com นะคะ /UNFPA Thailand นั่นเองนะคะในโอกาสนี้นะคะดิฉันต้องขอเรียนเชิญนะคะคุณ Caspar Peek ผู้แทน UNFPA ประจำประเทศไทยและผู้อำนวยการนะคะของ UNFPA ประจำประเทศมาเลเซียนะคะขึ้นกล่าวเปิดงาน 2015 UNFPA FAIR รักของเด็กไม่ใช่เรื่องเล็กนะคะอย่างเป็นทางการด้วยนะคะ Mr. Caspar Peek, could you please do us the honors? I would like to invite to the podium once again, Mr. Caspar Peek, to deliver your welcoming speech and to officially welcome everyone to today's event. It's okay. If not, I can use this one. Okay. Thank you. Okay. Something is missing. Okay. I think something is missing, but that's okay. We'll improvise. Let me welcome you officially to this event. When we talk about positive sexuality, as we just discussed earlier as well, it is about making sexuality something that we can discuss. Sexuality is only a taboo because we make it a taboo. And if you ask young people today, they don't really want it to be a taboo anymore. I think their lifestyles have changed. And what we're doing here is we're trying to bring this out into the open. We're saying, let's discuss this. We all realize that sexuality is a normal part of life. We're all here because our parents had sex. We don't really say it, but that's really why we are here. So it is a normal part of life, and I think people will be much happier if they can see it that way. So this is a small effort that UNFPA wants to make. It's a contribution to creating a space for discussing sexuality, and we call it positive sexuality. We don't want to talk only about the negative outcomes, teenage pregnancy and HIV. We want to say this is a force for good. This is what makes people happy. So let's see how many people in society look at sexuality and look at it from a positive angle. So that's why we're here today, and I won't make the speech very long. I want to thank very much TK Place here for making the place available for us. I think it shows a partnership. I think it also shows that you believe that this is an important issue,
And we hope that this, in a small measure, will help improve the space for discussing sexuality and creating more positive expressions of sexuality in Thailand. I want to thank you all. I want to particularly thank the young people, their fantastic creative potential. They have made a lot of short films that we will be watching. I haven't seen them yet, but I hear they're very, very interesting. So I think we all want to look at this and see what, from their own points of view, this actually means to them. What does it mean today to be a young person in Thailand and have to go through the difficult transition from childhood to adulthood? So I want to thank them very much, and I look very much forward, like the rest of you, to enjoying the exhibit. Thank you. Thank you very much indeed for your welcoming speech, Mr. Caspar Peek. ท่านก็กล่าวสรุปง่ายๆเลยค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานในวันนี้นะคะแล้วก็ท่านก็ย้ำอีกทีนะคะว่าไม่อยากให้พวกเราทุกคนมองในเรื่องของเพศสัมพันธ์เป็นเรื่องต้องห้ามอีกต่อไปนะคะคุณจะมองให้เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเข้าใจได้ง่ายอยากให้ทุกท่านได้เปิดใจนะคะแล้วก็เปิดโอกาสในการเรียนรู้ในเรื่องของเพศศึกษานะคะแล้วก็ขอบคุณทาง TK Park นะคะที่ให้สถานที่ดีๆแบบนี้นะคะให้กับเราแล้วก็ให้โอกาสนะคะให้กับเยาวชนเนี่ยได้ศึกษาในเรื่องของเพศสัมพันธ์ที่ปลอดภัยนั่นเองนะคะและในลำดับต่อไปนะคะดิฉันต้องขอเรียนเชิญนะคะดร.ทัศนัยวงศ์พิเศษกุลขึ้นกล่าวเปิดงานค่ะเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยค่ะ Mr. Caspar Peek, UNFPA representative for Thailand and country director for Malaysia, honorable guests and member of media. And on behalf of Thailand Knowledge Park, we are an organization under the Office of Knowledge Management and Development under the Office of Prime Minister. It's our great pleasure to have this opportunity to co-host the 2015 UNFPA FAIR, Teen Love, Not a Tiny Issue, with the United Nations Population Fund for Thailand in order to promote knowledge exchange and lesson learned on youth sexual and reproductive health through exhibition, seminar, and short film competition. This event is a great platform for young people, parents, and those who are interested in exchanging views on teen love and empower themselves with knowledge on reproductive health issues. TK Park would like to thank the UNFPA for this opportunity to be part of this event, which will be the starting point to raise public awareness about the importance of young people's opinions. And I would like to congratulate the UNFPA and wish this event a great success. And thanks again, UNFPA, and we hope that we have more opportunity to work together with, in this important issue. Thank you. ต้องขอบคุณดร.ทัศนัยวงศ์พิเศษกุลค่ะ ก็ขอสวัสดีน้องๆเยาวชนทุกคนนะคะรวมถึงอาจจะมีคุณพ่อคุณแม่ที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะวันนี้เป็นวันแรกนะคะเป็นครั้งแรกที่ทาง TK Park ได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับทาง UNFPA นะคะในการที่จะร่วมจัดงาน UNFPA FAIR นะคะในเรื่องของวัยรุ่นนะคะในเรื่องของที่อาจจะเป็นเมื่อกี้นี้ที่เราได้ฟังจากทางด้านของการสัมมนาทั้งหมดนี่นะคะอาจจะคิดว่าเซ็กส์รักเป็นของต้องห้ามมันก็คงจะหมดยุคนะคะในลักษณะหนึ่งแต่มันก็ไม่ใช่ว่าหมดยุคทันทีทันควันแล้วก็ในลักษณะที่เราอาจจะต้องคิดหนักในเรื่องนี้ด้วยนะคะซึ่งจากงานนี้เนี่ยนะคะแล้วก็ได้มีการประกวดในเรื่องของรูปแบบของหนังสั้นนะคะเท่าที่ได้ทราบมาก็คือว่ามีผู้ที่ได้ส่งหนังสั้นมาถึง40กว่าเรื่องนะคะแล้วก็มีการคัดถึง11เรื่องแล้วก็ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่น่าสนใจทั้งสิ้นทั้งที่TK Parkเองเรามีภารกิจที่สำคัญนะคะก็คือในเรื่องของการที่จะส่งเสริมการอ่านการเรียนรู้นะคะซึ่งหมายถึงเราได้เน้นไปที่เด็กและเยาวชนด้วย เพราะฉะนั้นในเรื่องของเซ็กส์ในเรื่องของการใส่ใจในเรื่องของเพศ
ในเรื่องของหลายๆเรื่องก็เป็นเรื่องที่ทาง TK Park ให้ความสำคัญมาตลอดนะคะไม่ว่าเราจะเคยจัดในเรื่องของทักษะชีวิตนะคะในเรื่องของตัวฉันเป็นของฉันในเรื่องของการสร้าง self awareness ให้กับเด็กตั้งแต่อายุ9 ขวบขึ้นไปนะคะแล้วก็ในเรื่องของตัวที่เราได้ร่วมงานกับทางหน่วยงานอื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นสสส.ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของทางกระทรวงวัฒนธรรมในเรื่องของ Stop Teen Mom เราก็ได้มีการร่วมมือกันปีนี้เป็นปีแรกนะคะที่เราได้ทำงานกับ UNFPA ทาง TK Park ยินดีอย่างยิ่งเลยนะคะและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพื้นที่นี้นะคะพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ของน้องๆทุกคนนะคะเราอยู่ชั้น8 Central World พื้นที่นี้เราต้อนรับทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นน้องๆที่เข้าร่วมในโครงการที่ทำหนังสั้นเข้ามาประกวดหรือว่าจะเป็นน้องๆที่พร้อมที่จะเข้ามาร่วมกิจกรรมของเรานะคะที่นี่พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ของน้องๆทุกคนขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะและขอนิดนึงนะคะคือตอบทางดร.กันดีมนิดนึงว่าเรามีพื้นที่อย่างนี้นะคะถึง14 จังหวัดที่เปิดให้บริการแล้วเรียบร้อยนะคะก็ขอบคุณอีกครั้งนึงค่ะต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะสำหรับดร.ทัศนัยวงศ์พิเศษกุลนะคะและลำดับต่อไปนะคะเราจะเข้าสู่ช่วงเวลาของพิธีเปิดแล้วนะคะดิฉันต้องขอเรียนเชิญอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณ Caspar Peek นะคะและดร.ทัศนัยนะคะร่วมเป็นเกียรติสำหรับพิธีเปิดด้วยนะคะ Mr. Caspar Peek, could you please join us once again for the official opening ceremony?เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะเราจะมาร่วมกันนับถอยหลังพร้อมๆกันนะคะเข้าสู่ก้าวแรกของงาน 2015 UNFPA FAIR ไปพร้อมๆกันค่ะ If you're ready sir ขอเรียนเชิญนะคะท่านดร.อีกครั้งหนึ่งเลยค่ะ With Dr. เอาเลยค่ะ2 ท่านก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวเราค่อยเชิญที่เหลือมาถ่ายภาพนะคะเอาละค่ะนั้นถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามานับถอยหลังพร้อมๆกันเลยนะคะ just put your hand on the globe once I count down for you okay so we're going to start from 5 4 3 2 1ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะคะให้กับการเปิดงานอย่างเป็นทางการนะคะของ 2015 UNFPA FAIR รักของเด็กไม่ใช่เรื่องเล็กค่ะ big congratulations and that marks the official opening ceremony for the 2015 UNFPA FAIR. Big congratulations. เอาละค่ะในโอกาสนี้ดิฉันต้องขอเรียนเชิญนะคะดร.การดียวไพโรจน์นะคะคุณสเตฟานพาเนสนะคะขึ้นถ่ายภาพบนเวทีด้วยนะคะแล้วก็ขอเรียนเชิญนะคะ I would like to also invite the Ambassador of Sweden, His Excellency Stefan Herstrom, and also Mr. Richard Lee, the Regional Program Manager from the Australian Embassy.Please join us for a brief photo session แล้วก็ขอเรียนเชิญนะคะท่านอาจารย์นะคะศรีศักดิ์ค่ะเรียนเชิญเลยค่ะรวมถึงแขกผู้มีเกียรติทุกท่านของเราด้วยค่ะช่วยเป็นเกียรติในการถ่ายภาพเป็นที่ระลึกให้กับเราด้วยนะคะหลังจากที่เราถ่ายภาพกันเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวช่วงต่อไปนะคะก็เป็นช่วงเวลาที่หลายๆท่านรอคอยนะคะเรียกว่าใจจดใจจ่อกันเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าเรามีหนังสั้นที่ผ่านเข้ารอบ11 ทีมสุดท้ายนะคะจากโครงการ 2015 UNFPA Short Film Competition ให้แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านได้รับชมกันนะคะในมินิธีเตอร์ทางด้านหลังได้เลยนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งขอเรียนเชิญด้วยค่ะสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้นะคะมีผู้เข้าร่วมประกวดแล้วก็ส่งผลงานกว่า 40 ท่านด้วยกันนะคะเราคัดเลือกเหลือ 11 ท่านนะคะแต่วันนี้เรายังไม่ประกาศว่าใครเป็นผู้ชนะเลิศนะคะเราต้องลุ้นกันทีหนึ่งนะคะว่าใครจะชนะนะคะสำหรับ 2015 UNFPA Short Film Competition ค่ะท่านี้คือขาดไม่ได้เลยนะคะเดี๋ยวนี้เป็นท่าบังคับกดไลค์นะคะ